Или что? 100? Ҡәйнәм, мин һеҙгә йомортҡа әҙерләнем. Завтрак в постель. Ух ты. Обалдеть. Рәхмәт. Живот втянул, я снимаю. Короче, дуҫтар, беҙҙе саҡырҙылар налоговыйға, представляете ма? Налоговыйға саҡырғайнылар бит, ыштанға һейҙек, ҡоттар осто, белмәйем нимә өсөн саҡыралар икән. Мы налоги платим добросовестно по своему бизнесу. Но нимә өсөн саҡырғандарҙыр белмәйбеҙ. Мин думаю, может быть, теге ни, блогерский деятельностьҡа может касается. Шулай тип уйлап ҡуйҙым инде. Ну, посмотрим инде. Әгәр ҙә һеҙ өй төҙөйһөгөҙ икән, дуҫтар, обязательно сохраняйте чеки. Все чеки. Бына һатып алдың икән таҡта, цемент, даже гвозди һатып алһағыҙ ҙа, бит, все чеки абсолютно сохраняйте. Se me enamoro, se me enamoro, se me enamoro saradite. Se me enamoro, se me enamoro, se me enamoro saradite. E poi ti incontro dove vuoi tu, un po' più in alto, un po' più su, dove nessuno ci troverà, su nell'immensità. Se mi innamoro devo fare qualche cosa di speciale, pensando a te, pensando. Оказывается, мине саҡырғандар бына налоговый службаға именно по блогерской деятельности. Представляете, мы по блогерской деятельности. Блогерҙар, внимание, внимание. Беҙ һораштылар бында инспекторҙар телефондарҙы, кстати, отобрали, һораштылар. Ҡайҙа мин веду блогерскую деятельность, ниндәй площадкаларҙа, за просмотры миңә күпме түләйҙәр тиҙәр. Һорайҙар инде, сколько с рекламы у меня выходит, куда перечисляется. Беҙ, короче, самозанятость беҙ күрһәттек, какие деньги за рекламу взяли, шул самозанятостьта беҙ отражать иттек, шуларҙы беҙ ҡаранылар. Шунан һуң беҙ нимәләр вообще һатҡанбыҙ, шунан һуң до этого теге недвижимость, шуларҙы беҙ тикшерҙеләр. Ну, в основном задавали все вопросы, как работаем мы, блогеры, кемдәр ведут блогерскую деятельность. Лучше, дуҫтар, здесь самозанятость асып, анда патент һатып алып, кстати, можно патент һатып алырға. Патент аша, теге самозанятость аша, бөтөн теге реклама эшләһәгеҙ, аҡсаларығыҙҙы лучше здесь шул ни аша үткәреп барығыҙ. Платите налоги и спите спокойно, дуҫтар. Конечно, дуҫтар, теге ниҙән һуң, бына московский блогерҙарҙы беҙ тикшерҙеләр бит инде, анау теге Блиновскаяларҙы, теге Лерчик, крупный московский блогерҙарҙы, когда поймали на неуплате налогов бит инде. Мин шул ваҡытта сразу уйланым, мин әйтәм, наверное, скорее всего, и до нас дойдут тип. И бына на самом деле дошли. Эй, что жаришь? Альберт, что жаришь? Это кухня Альберта. А? Обед һеҙгә. Обед? Мине бында бардак аромат. Это моя кухня. Ты что то хочу, то и делаю, то и творю, блин. Мин әле бер нәмә әйтмәгәнмен вообще-то. На. Ҡалай сразу же, әйтәһең, ә? Короче, дуҫтар, Альберт какой-то бер странный обед әҙерләгән. Бында нимә ул? Бында бәрәңге, кабачки, перец. И Все, да? овощи, короче. Короче, бына дуҫтар, овощи бында Альберт әҙерләгән. Шунан һуң бында жарится шашлычок һарыҡ итенән. Вообще көйгән түгелме һуң, Альберт? Ну, һин бит көйгән яратаһың. Шуға көйҙөрәм. Эй, мин көйгәнде яратмайым. Адаштым. Ашағанда көйгән эҙләп тик ултыра шунан. Мин поджаристый просто яратам. Это не говорит о том, что мин көйгән яратам тип. Уже кухняны, чтоб вообще убираться итеп алаһыңмы, юҡмы ул, Альберт? Так, дегустатор Альберт. Ой, Алла, бешмәгән, нифига ла блин ана. Бә, бешмәгән. А? Бешмәгән. Еще көйҙөргәнһең уже. Юҡ, көймәгән. Дуҫтар, беҙҙе наконец-то ашаталар. Наконец-то тебе говорить. Еҙнәй ашатмаһа, беҙҙе кем ашатыр микән? Как ты посмела вообще такое сказать, блин? Все, мне не жить. Шаятам, шаятам, ышанып тормағыҙ. Тәмле булған шашлык. Уже тәмле. Ой, короче, дуҫтар, ошондай прикольненький ғына шашлычок. Бөгөн иртәнсәк мин ҡәйенбикәгә матур итеп тороп яичница, завтрак бешереп алып килдем. Постель. Ай, завтрак постель булды миңә. Ишеттегеҙме? Прикиньте. Но ул уны төшөрмәне. Нимә эшләп һин ҡустыңдың төшөргәнен, завтрагын мин төшөрөп бирәм, ә мине йәшерәң. Нечего сказать даже. Без комментариев. Без комментариев. Рамилдең какой-то гениальной идеяһы килеп сыҡҡан. Что за гениальная идея? Тебя посетила? Идея, идея, идея нахожусь. Говори, что за гениальная идея? Может, останемся здесь? Они хотят остаться, инәң башы, дуҫтар, прикиньте. Это не гениальная идея вовсе. Мясо есть, торт остался, в магазин за Нам молоком рады. пойдет, говорит. Нам рады. Вы же куда-то спешили. Да, уже. Вы же куда-то спешили. э. Мы передумали. Уже не спешим. Короче, дуҫтар, бар ҡайтҡылары килмәй, представляете ме? Һеҙҙе анда родители ждут, Әбйәлилдә барығыҙ. Уже ҡорбан салынған. Поэтому. Тебе нужно сесть на правильное питание, Мгм. следить за своим здоровьем. Мгм, Тебе не 18 лет, мгм. тебе нужно себя беречь, любить и хранить свое тело. Чего ты взял, что мне не 18? Короче, мына дуҫтар әйтә бит, что Рамиль әсәгә оҡшаған. Ул копия. Килгән һайын мине диетаға ултыртырға маташа. Рамиль сам на диете. Уның даже үҙенең нутрициологы какой-то бар. Представляете ме? И весь шул нутрициолог нимә әйтә, ул шуның буйынса ашай, меню составляет. Представляете ме? Вот. А так он тоже вообще толстячок еще тот был. Шаяртам, конечно. Наконец-то. Че, уезжаете, да? Все, радуйся, да? Нет, конечно, әйттем дә, ҡалығыҙ тип. Мужики, остаемся, она пошутила. Рамиль йөрөп барған үҙенең какой-то X5 инде. BMW-һында. Был машина оҡшатмаған була. В моем Хабалды. УАЗике больше места. Да, вот в моем МАЗике много места. Ҡа, бәпәй? Нимә бәпәй? Ни дә бәпәй, минең юҡ ул бәпәй тигән үтә. Ладно, давай, пока. Рәхмәт. Килгәнегеҙ өсөн. Үпкәләп ҡалмағыҙ. Ой, бляха, нимә һөйләйһең? Сәйсәле бөгөп тигән. Улар, короче, тусить итеп тик йөрөйҙәр. Бер ҡунаҡта, икенсе ҡунаҡта. Короче, тыуған көндә улдар хәҙер туйға китеп баралар. Представляете ме? Көндә байрам, көндә туй. Ай. Короче, дуҫтар, хәҙер будем снимать сәс. Представляете ме? Был вообще-то сәс бит йөрөргә тейеш ине өс көн. И ул, представляете ме, йөрөнө бер аҙна. Нам ашыуҙыр, может быть. Надеюсь, мин бетләмәгәнемдер. Чтобы быстро распутать, мы берем вот так вот и вот так вот отрезаем одну коси. Бында минең сәс түгелдер, надеюсь. Блин, надеюсь, юҡтыр. Мына ошолай, был ишәктең ҡойроғо. Помните, теге мультикта бар ҙа, И А потерял свой ҡойроҡ. Вот именно был ошолай ҡойроҡ. Шап. И шунан һуң мына икенсеһен, и мына шап. Мына ошолай. Ни өсөн мин сәстәремде тышта ҡырҡам, дуҫтар, чтобы потому что туҙмаһын. Мына уже весь туҙ, весь өҫтөм сәстә. Представляете ме? Так, начинаем теперь распутывать итергә. Что за фигня? Вот. По-моему, там все бегают. Ты серьезно? Что ли? Реально вон бегает. Ты серьезно? Где? Врешь? Врешь? Не знаю. О, вот рәхәт булып килде. Теперь у меня новая прическа. Мин Дженнифер Бапас. Feelings you just can't deny. And you can't move on even though you try. Ain't it strange when you're feeling things you shouldn't feel? Oh, I wish this could be real. Ain't it funny how a moment Ну, конечно, кеше сәсе, һин кемдең сәсе тип уйланың һуң? Эй, мин ошо оҙон сәс булмай ҙа аптырап бараһың әле. А? Нимә фу? Это искусственный сәс, между прочим. Кеше сәсе менән әйтәсең. Ты думал, что у меня такие длинные волосы? Я не думал, что у тебя нет волос. Ну, давай, ҡабла. Китер, Нимәгә һаға әлләмә это мои волосы, һаға әлләмә китәсе. Ҡайҙа бында әллә ниндәй вазалар Альберт. Алып барам мин, нахрен кәрәкмәй ул вазалар, нисә мең гаражда торалар блин. Короче, дуҫтар, у нас есть вазы, которые өйҙән өйгә күсеп йөрөйҙәр. Алар любит күсенеп. Кому нужны вазы, килеп алығыҙ. Ой, что-то я не могу надувать. Эй, Лайна кәрәкмәй, Альберт, ты что, одурел, что ли? Хәҙер будем снимать вайн. И Потому что? Ну да. И беҙгә для вайна нужны шарики. Специально шуның өсөн Альберт барып килдем. Нигә магазинға. Молодец. Мә, тоже бәркә. Бери. Тихо, ты такой странный вообще. Ничего не говорит, такой странный. Короче, дуҫтар, бына теге күршеләрҙе аптыратып, опять ошондай дурацкий всякие вайндар төшөрә. А, миңә баҫып. Блин. Теге иногда вот мин тоже беләһегеҙме, уйлайым ошайтып. Мин әйтәм, блин, бына күршеләр ҡарайҙар ҙа аптырайҙар, был какой-то бер ҡарт бисә, 40 нисә йәшлек, ошонда йөрөй шариктар менән алъя. Мин, кстати, үҙем тураһында тоже шулай уйлайым. Мин әйтәм, блин, вот мин дурачок, зачем мне это надо, мин әйтәм. Ну, үҙемә оҡшағас, шуға этим занимаюсь. Но мин уйлайым, ана һымаҡ мысли меня посещают, типа, вот дурак, блин, ҡарт ишәк. Альберт Наилевич, вам нравится сниматься в моих дурацких вайнах? Нет, А почему тогда снимаетесь? выбора нет. Кушать охота. Ишеттегеҙ? Только из-за еды, что ли? Да, И все, что ли? да. А что, самому не нравится, что ли, вообще? Че? Ну, что, төшөргә? Ҡыҙыҡ та. Һиңә ҡыҙыҡ. Был, короче, ҡурҡа, что уны күршеләр күрәләр ҙә и засмеют. Ул всегда күршеләрҙән ҡурҡа. Здравствуйте. О, опять күрше в шоке. Беҙ дуҫтарға ҡунаҡҡа киттек. Давно күрешкән юҡ. Роберт менән Розаға. Беҙ элек Роберт менән Розалар прямо ҡапма-ҡаршы йәшәй торғайныҡ инде. Элек постоянно аралаша торған. Хәҙер теге әҙерәк алыҫыраҡ йәшәгәс һирәгерәк күрешәбеҙ. Короче, дуҫтар, ошо майканы мин алғайным үҙемә. Мин ошо майканы алғанда, evet, Альбертҡа әйттем, бына һиңә давай майка алайыҡ. Альберт әйтте, нимә кәрәк ул? Мин майка яратмайым, вообще кеймәйем. Шунан һуң мин үҙем алдым. Алғайным, представляете, был хәҙер кейә сисмәй, прикиньте. Гел шулай. И бында бит, дуҫтар, ни, йәштәр күп. Бына беҙҙең һымаҡ возрастта, ну беҙҙең өсөн йәштәр, мин үҙемде йәш тип һанаған булам бит инде. Беҙҙең һымаҡ йәштәге кешеләр күп бына. В основном бында 40, 50 йәшлек кешеләр йәшәйҙәр. В основном инде. Был бына Роза менән Роберттарҙың өйҙәре. Хәҙер аларға инәбеҙ. Кстати, уларға просто так не попадешь. Уларҙың с камерой бар, представляете? Ошонда баҫаһың да, и улар могут һине индерергә өйгә, могут индермәҫкә. Ҡарайҙар ҙа, что за кеше килгән, бына камера тора. Ҡарайҙар ҙа, эй, нафиг, сделаем вид, типа, что нас дома нет. Тиҙәр ҙә, и асмайҙар ҡапҡаны. Настроениелары һәйбәт булһа, алар ҡарайҙар ҙа, о, давай, ин. И ҡапҡаны асалар. Вот, шундай кешеләр. Привет, Роза! Короче, бына, дуҫтар, беҙ террасаны, кстати говоря, Розаларҙан күреп эшләнек. Алар эшләгәндәр терраса, и беҙҙең прямо шул хәтлем зависть заиграла инде. Зависть китте беҙҙең. Думаю, нифига себе, значит, былар не терраса эшләгәндәр. Нам тоже надо срочно сделать. Тинек тә. И беҙ тоже тиҙ генә терраса эшләнек. Бында күршеләр шулай йәшәйҙәр. Бер-береһенән күрәләр ҙә и уҙҙырып еще эшләйҙәр инде. Evet, Роберт. Дөп-дөрөҫ әйтәһең, әйе. Кисә генә күршелә бер әйбер күргән, үҙемә дә эшләргә тура килде. Особенно теге ҡатын-ҡыҙҙар evet шулай нитәләр. Вот күршеләр шулай, миңә лә шулай кәрәк тип. О, у вас что, новый бассейн? Әйе, Альберт, нам тоже такой бассейн надо. Быны шуырға Создадим приватную обстановку. Блин, ҡарағыҙ, дуҫтар, террасаға штор элеп ҡуйған Роза. Альберт, миңә лә шулай штор кәрәк, ҡара әле. Ну, пожалуйста, эшләй. Блин, бына ҡарағыҙ, ҡояш төшә бит инде, раз тотто ла бына и штораны ябып ҡуйҙы, блин. Һин эшләнең, Роберт? А, ай мин шулай үҙем тектем. Ҡарағыҙ, дуҫтар, бындай Роза өҫтәл әҙерләгән. Обалденный, Садись. матур өҫтәл. Ох, бында шашлычок уже жаркәндәр. Розаның баҡсаһынан еләге, әгүрсеһе, помидор, шундай бай матур өҫтәл әҙерләгән. Дуҫтар, бында ни, Роберт үҙенең сундугы менән маҡтанам ти. Эшләгән үҙенең ҡулдары менән сундук. Уның мастерскаяһы гаражда уже күреп. Ана бит мельница тора ла. Мин түгел. Был колодец. Короче, дуҫтар, бына беҙҙең участокта тора бит колодец. Шуны Роберт эшләне тип әйттем бит инде. Бына уже бына тағын һатырға эшләгән. Бына ҡарағыҙ, дуҫтар, хәҙер модно туйҙарға ошондай сундуктар заказать итәләр. Одно время ведь инде уже без сундуков туйҙар үткәрә башлаған. Комод әйе. Әй, ә бына хәҙер уже бына ошондай сундуктар эшләтәләр. Һәр бер туйға бына Робертҡа заказать итәләр, ул эшләп бирә. Вообще обалденный. Блин, ҡайҙа эләкте был минең башы, блин, Роберт. Беҙ әҙерәк кенә аҫылынһаң, нисә кило икәнен беләбеҙ О, һине. все булды. А? Хвостик менән дә эләккән тағын. Ой, блин. Бу Асып күрһәтәңме? Аша алмайым. Күтәреп кенә аша аламын. Бына дуҫтар, ошондай Асып кенә сундук. аша аламын. Әле эшләнеп бөтмәгән. Ну, асып күрһәт инде эсе нисек примерно эсе. Эсе менән андай. Эсе менән ошай була инде, бит. Әйе. Һин уже краситкән, бит. Красителгән, әй, Ошай. әле петлялар ҡуйылмаған. Эй, Роберт, куда собрался? Розаға кейҙек. Роза, кей. Короче, дуҫтар, беҙ бында магазинға китеп барабыҙ. Представляете мы? Роза хәҙер үҙенең байкында алып бара беҙҙе магазинға. Представляете, бына ҡарағыҙ Розаны. Бына кейеп алды үҙенең нейен, каскаһын. И хәҙер сядет за свой байк. Привет, күршеләр! Сәләм алейкум. Привет! Давно не виделись, как дела? Нормально, спасибо. Я говорю, ты дома вообще, блин, красиво так стало. Да, все, я на продажу готов, покупайте. Ты что, продаешь, что ли? Да, я. Зачем? Все, мы уезжаем отсюда. Зачем? Ну все, так вот. Ты же у нас как учила? Строил, продал. Дуҫтар, мин совет биргәйнем, строй, стройте и продавайте тигәйнем. Бөтөн күршеләр өйҙәрен һатырға алғандар. Дурачок такой. Ой, блин. Че, правда продаешь, что ли? Да, так. Зачем, блин, куда уезжаешь? Ну, к родителям и туда, в Булгаково. Блин, а я куда сяду, Роза? Она подвинется. Места даже нету мне сесть. Куда я сяду? Я не боюсь, Роза. Подожди, не уезжай. Бисмиллахиррахманиррахим, пока! Эй, что вы нас преследуете? Малыши! Давай, Роза, быстрее, что ты, блин, как это едешь вообще, я не могу понять, блин. Нас даже дети догнали, блин, на своих велосипедах, бляха-муха. Кошку задави. Ты будешь звезда Ютуба в этом шлеме и в этом квадроцикле. Нет, мне не холодно. С тобой мне не холодно. Ты смеешься над нами, бляха-муха. А? Смотрите, все над нами смеются. Ты что смеешься? Мы за хлебом приехали вообще. За хлебом, блин. Ля-ля-ля-ля-ля. Мы вообще-то байкеры! Мы байкеры! Мы не можем поставить на нейтралку, давай ставь! Поставь. А, Роза, мы назад скатываемся! И на башы Роза, за мной грузовик! Ёпарасоте! Роза, как отсюда вылезти? И на башы, бля! Шоколад. Ой, прости, Роза, прости. Вот так у нас в деревне ездят за хлебом. Вот так вот мы ездим за хлебом. Что ты смеешься над нами? Мы просто приехали за хлебом. Отдай мой телефон вообще. Привет. Дай хлеб. Свежий хлеб есть? Мне свежий надо. Ты что, не уехала еще? Когда уезжаешь? Как только, так сразу. Короче, дуҫтар, представляете, беҙҙең һатыусы бөтә ни, диңгеҙ буйына күсеп китергә булған, представляете? А кто у нас будет продавцом? Ты? В смысле ты? Ну ты даешь, блин. Представляешь, она на море уезжает. Прикинь, На сколько Роза. дней? Не на сколько, она навсегда уезжает. В смысле? Дом продает и уезжает. А что это? Я не знаю. А Чё что, там. магазин закроют, что ли? Магазин закроет, Лена не будет, магазин закроет. Так, беҙгә кәрәк икмәк. Свеп свежий ғына. Лена! Лен, ромашка свежая? Не врешь? О, ну ладно, слава богу. А что там делать на море? Что там делать на море, Лена? Что ты там потеряла? Дороги на лучше. Там работы Везде хорошо, где нас нет. В Сочи нету ни башкир, ни татар. Ты как без нас будешь? Русская Лена, а как ты нас без нас будешь? Ты будешь скучать по башкирам и татарам, Лена. Мы не в Сочи, А куда? В станицу. Но все равно в станице одни русские. Короче, дуҫтар, беҙ саҡ-саҡ ҡуҙғалдыҡ, потому что Роза перепутала тормоз с газом. И мы начали ехать назад. Роза, как вы умудрились перепутать газ с тормозом? Скажите, пожалуйста. Нет, мы газ тормоза не перепутали, мы перепутали заднюю и переднюю скорость. Короче, дуҫтар, мы, оказывается, перепутали переднюю и заднюю скорость. Представляете, мы